ceev cov lus nuav, tsuas koj hab koj tej xeeb ntxwv ib daim dhau rua ib daim moog ib txwm le. No ces nqe no kuj peb yuav tsum tau ceev Vaajtswv txuj lug. Peb sawv daws cov Yixalayees kws nyob rua daim dhau ntawd mej to taub tas ib tug me nyuam nto plawg 12 xyoo xwb mas nws kawm tsib phooj kws nyob rua chiv keeb hov mas yeej kawm thuam, kawm cim ncu rua huv sab, puab yeej to taub tag nrho lub npe. Mas thaum Tswv Yexus muaj 12 xyoo nkaus xwb, Tswv Yexus yeej nrug cov xib hwb thawj coj uas tas sib caav rua tej kev cai kws nyob rua huv Vaaj Lug Kub le, ua rua cov xib hwb thawj coj puab xaav tsis thoob le. Sawv daws keej tshaj plaws li lawm. No ces qhov no qhov kws peb sawv daws to taub mas yog li ntawd peb sawv daws cov ntseeg, nim no peb cov me nyuam peb tsis quav ntsej qha Vaajtswv txuj lug rua lawm, tsis paub Vaajtswv txuj lug lawm. Hos yog peb cov laus no los peb Vaajtswv txuj lug tej no qaab ntsuj quas zug li lawm hab. Thaum kws peb nyaj ntseeg Vaajtswv hov ib tug tau 10 nqai, cov nqai chim 10 nqai, 20 nqai, 100 nqai, tej tug kws tas kawm keej keej cam tau 200 nqai tej chim ncu rua huv nruab sab. Es thaum kws tas peb suav dlawg nyob tham pem ua ke, cov uas puab nyob ua ke puab ua tab lossis puab ua paj ntaub txhua yam puab tsuas pav Vaaj Lug Kub, puab moog ncaws teb, puab luaj teb, puab pav Vaaj Lug Kub, puab cog laj puab pav Vaaj Lug Kub. Cov txiv neej yawg no los nyob ib paab ib pawg qhov twg mas pav Vaaj Lug Kub mas tuaj nyob tsheej hmo txug 12 teev yeej pav Vaaj Lug Kub. Tab nim no tsis muaj lauj, tsis pav lauj, tsis pav Vaaj Lug Kub. Nyob ib paab pawg taug xaiv xwb lauj, thuam lwm tus xwb lauj. Koj puas hnov tas ob nam txiv tau ob tug nyiaj sib sev no, koj xav li cas kuv xav mas yog tais ua puab hab os. Tus puas yog tais ua puab na puas yog yeej phem thiab os. No tsis li mas kuv xav ob tug mas yeej mas yeej tshov li os. Tsuas niaj hnub hais ua pav tsheb, pav kuv tais mus yos hav zoov, pav tais ua lag ua luam ntau yam xwb, tsis paub pav Vaajtswv txuj lug. Vim li cas tsis paub? Vim tsis kawm ne, tsis kawm ne. Nim no tsis muaj leej twg ncu ib nqaij Vaaj Lug Kub ne. No ces yam nkaus kws tas yog Yauhas, yog tej thaum no ces tej tus ncu zoo zoo mas tsuas ncu tau Yauhas tshooj 3 nqai 16, rua qhov Vaajtswv hlub tuab neeg nplaj teb kawg li, nws txuj lwm tuab neeg tub rua nplaj teb tus ntseeg nws tub tsi tau kev tuaj kev tuag, tab sis rau txuj sa li dlawg ib txwm. Yog ncu tau nqai no twb yog heev lawm, tus no ua tau thawj coj tau xib hwb. Hos yog yuav ua koj hais tau ib nqai qhov twg hais tsis tau. Yog li ntawd thaum kws koj lug nyob ua ke no ces koj tsis paub pav, pav ib txwv muaj tas nyiaj nqai Vaaj Lug Kub koj nyob twg ne, muab tsis paub hab tes txaj muag kav. Muaj ib co ho plooj puas tag nrho rau yus hais yus phab xwb. Leej twg yuav hais txug phab no no ces koj kam tag tag rau uas dhau uas tau ua li ntawd xwb, txhob moog kis txug phab Vaaj Lug Kub ib ntsis yus tsis paub pav li ntawd. No ces cov tseem tag li lauj. Yog ib co kws tas tsis noj mov lawm ces tag li lauj, tsis noj mov ces tag li lauj. Hais pub rau peb ntseeg, mas yog li ntawd lawm ces peb sawv daws cov ntseeg, koj yog tsev tuab neeg, ib tsev tuab neeg tawg paj txwv txwv, koj yuav tsum tau cob qha koj cov me nyuam kawm Vaaj Lug Kub. Koj tus nam tsev tus txiv tsev yuav tsum tau paub Vaaj Lug Kub. Mas thaum kws dlaab tsi nyuag tawm tsam tuaj koj txhaj li muaj peev xwm siv Vaaj Lug Kub coj lug tawm tsam koj txais kov yeej li ntawd. Koj twb tsis muaj cuab yeej, koj ib co kov yeej lawm. Mej to taub tas nyob rau tom ib xwm txheej, 1 Xamuyees ntawd lub no ces nws qha txug qhov kws tas Xaulej hab Yaunathas puab nyob rau tam ntawd no ces puab ib paab muaj 600 leej tub rog tab sis tsuas yog Xaulej hab Yaunathas ob tug ob leeg muaj cuab yeej xwb ho cov nam tub rog mas puav leej tig dlawb tig. Mas yog li thaum kws ntaus hlo lawm no ces raug cov nam Filistin caum los mas puab dhia qhov rooj qhov hav, mas qhov ces puab tub dhia puv tag ib txhais nkaum qhov taub mus nkaum qhov zeb qhov tsua ib txhais tas tuag tag los li ntawd swb tsam. Qhov no qhov tham pub rau peb no. Mas yog li ntawd lub no ces peb hnub no rov qab txug kws tas yog lwm xyoo, lwm xyoo lub no ces tham pub rau peb sawv daws tas yog kuv yuav rov qab tuaj saib peb sawv daws dua. Es tuaj nug pub rau peb sawv daws seb koj kawm tau pes tsawg nqe Vaaj Lug Kub. Kuv tuaj nug peb tsev tuaj neeg pav pem, nej kawm nam txiv pav pem seb puas yog pav pem mus rau Vaaj Lug Kub. Tsev tuaj neeg lug rau tej tub tej nyuag pav pem puas yog pav pem Vaaj Lug Kub. Los xav tas yog mej siv lug txuj lug nchav siv dlaab tsi nyoog cov. Yog li lub no ces qhov no yog qhov kws tham tso pub rau peb. Lwm xyoo thaum twg hnub no no ces twb yog 10 hli lawm, tes yog tsuas 11 hli 12 hli tes Tshuav ob lub tim ntau xwb. Ob lub tim ntau tim xyoo no, ces qhov no tham me tsoom tub rau peb tias cov no tsis yog txuj ci, hnub no yog peb tso Vajtswv txuj lus tseg mas tas li lawm, ntxub xwb li lawm, ntev li txog lub tias pheej yuav puas tsuaj na. Koj tsis muaj cuab.